fasting and judet pensi mitha mitha hem chidam di pensi akul dak hen se hem ako ani gang sam home service ani gang sama kardom wang thu phit lo la si non dak aku ka du vita ke ja tuman ka ning boyo la la si pini anutina panstami anam si pajok ko keso dera tuma phanta kachuniri dak ni li chenderong penanga chuniri do tum phanta anam adom pilong lo lapen gari motor ke vega tuma phan se tamya na madom pilong lo lapen hospital long lapen doctor hem long keso dera tuma phan lapen frean talong keso dera tuma phan lapen ajat keso atuma phan tame kadoma sai kan pilong lo lapen der ke ya tuma phan se tame lapen council ke ya tuma phan se tame lapen ladak karbi khayang bong ke do ke tha ke license ya phan tame ka do ve akenang ji an a subject tok jir pensi ana madom pon long lo non la home service do po si pini nani tuma phan ki jusi na paklang pon ke lahalo si dak home service do po dei kado